кхин хӀун керста стаг хила веза, кхин хӀун Делан мостагӀа хила веза. Хьовсийша цуьнга, жаӀар дӀа а тоьхна, шен хьала цунах воккхавеш ву-кх, жаӀар хьала дӀа а тоьхна. ТӀаккха кхин муха хуьлу моьтту шуна керста? ХӀара бусулба ву моьттучаьрга баккхий аса? ХӀара иштта хьал маца хилла нохчийн, воккханиг, цуьнан ден хенара стаг ву и, цунна хьала охьа а таьӀина, цунна хьала охьа а таьӀина, цунна марха кхеташ ву и, луьлаьцна цуьнга дӀахьош яц даже. Иштта лайш ю. Луьлаьна гондахь мел еш. Луьлаьа бехк бац и ша бегге. Шу лайш юй, аша вина луьлаьхь шайн тӀехь иштта и шу сийсаз деш йолу. Иштта и хӀума. ХӀокха, хӀокха. ЖаӀарш ю-кх церан кочахь, массарна дӀатесна жаӀарш ю. ТӀаккха кхин муха хила везаш ву керста стаг, жаӀар дӀахьоьжча, кхин хӀун дан дезаш ду цо? Российский закон бухьа а вахана. Берана а даже, берана а даже жаӀар оьлла-кх ахь, луьлаьа. Ма шайтӀан ду хьо. Хьо ду-кх шайтӀан, кхин хӀун шайтӀан хила дезаш ду? Шайх али олуш ду кхин аша кхечерах шайтӀа. Шу ду-кх шайтӀанаш, шу даккхий шайтӀанаш, шаьш шайтӀанаш ма дац. ШайтӀанашка ма ца дало шуьга далуш долу зуламаш, зенаш. Вот. Мрази вы долбаные, уроды. ХӀокху хӀара ву. ХӀара Арцу Чермоев, один из первых чеченцев, удостоенных звания генерала российской армии. ХӀара шун дедеда ву хӀара. Дедеда ву хӀара. Вот иштта цунна эцна тӀера дуьйна дац, царский Россия йолуш дуьйна, шайн вари дайшкахь дуьйна, иштта потомственный предательш йолуш хьайогӀуш ю шу. ХӀара кегийчарна хаийта дуьйцуш ду ас. Уьш предательш ю шуна, уьш гӀазкхашийн лайш ю шуна, дац, нохчийн къам хьийзадайта иштта коьрте дӀахӀиттош массо а хенахь. Вай шуна цунна дӀа а ваьллина жаӀар, хьажал, Кадырова лелош йолу жаӀар ю шуна хӀокхо дӀа а ваьллина. Цу хенахь дуьйна шайн жаӀарш дӀа а ухкуш, хьайогӀуш йолуш. Нах ма Ӏовдал хета шуна, аша жаӀарш дӀа а оьхкина, шу бусулба ду моьттуш берш. Инзаре тилар чохь ма буй. Керста нахана хьалхара тӀом бина, царна цхьа, хӀун яра, выслужиться деш, цо медаль оьлча, цунна хӀун хир ду? ХӀун дика болх хир бу цунна АллахӀера? Цхьа а дика болх хир бац. Ну, шуна эцу керста наха шайна и дӀауллуш дац, шуна чӀогӀа баккхий берш, хазахета-кх шуна дуй, иштта по стойке смирно дӀа а хӀуттий дуй, иштта честь. Короче, шуна за большую честь хета шуна эцу кафир вий, Делан мостагӀчо шайна и жаӀаро метте дӀауллуш, иштта баккхий бе шу. Цундела шу жоьжахатехь иштта дӀаяга езар ю шу дуй. Так что вот ещё один момент. Хьажал, хӀара аса яздина хьуна луьлаьа хьан хьажа тӀехь. Хьан хьажа тӀехь иблис аьлла аса яздина. Гуш дуй хьуна, со ву. А хьагойтуш долу удостоверение, хӀун удостоверение ду? Смерч. ХӀара смерч удостоверение хьаьнгахь хилла? Именно нохчийн къам 44-й годехь сийна Сибрехь выслать дечу хенахь. Эц организацино, эцара, эц смерчо выслать дина ду нохчийн къам. А хьо йоккха а еш, и хьагойтуш ю хьо сурт даьккхина. Хьо жоьжахати хьакха хьо йолу дела дуй, хьо жоьжахати хьакха ю. Цундела. Тхан дай дона, хӀинца хӀокху дай дона, Ӏеда балахь хилла дона, НКВД дона, начальник ведомости хилла шу дона. Так вот. Мрази долбаные. Ма бале лаьцна аша лацам. Иштта шайн всегда хир ду моьттуш ю шу. Хир дац, иштта хила йиш яц. Вот, хӀара ю шу. Шу хӀорш ю. Корми псину, и она будет тебе служить. ХӀорш ю шу. Вай шуна, иштта. Шайн и, хӀун йора, кхуш йолу даьӀахк юй, жӀаьлин кхуш йолу даьӀахк, и шу зарплата дац, и шайн делчхьана, шу иштта на коленях цу кафиршна хьалха дац, иштта гор хӀоьттина, Ӏаш ю-кх шу дуй. Иштта дӀа Ӏийр йолуш ю шу. Жоьжахати хьакхарчий ма ю шу, цундела.